begréissen iech dann haut zum zéngte Part vun Mario Tennis Aces, eisem Let's Play hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Haut gëtt eng Trainingssessioun hei gemeet. Jo, mir gi lo fir d'éischt op d'Festungstrainingsplaz erëm, also mir wäerten elo erëm zwee Levels souguer haut maachen. Kuck mol Mario, hei ass dem Bowser seng seng Scherge wäerten hei trainéieren. Déi, déi trainéieren offensichtlech fir ganz präzis ze zilen, deems se op der Plaz d'Tafelen ofschéissen. Do ass och e Schëld, mol kucken wat drop steet. Probéiert d'Tafelen innerhalb vun enger Zäit ze schloen an ëmzegeheien, ëm eng Zilpunktzahl ze erreechen. Also mir kennen deen hei System erëm. An hei ass eben de Punkt, wa mer dat do meeschteren, da kréie mer als Belounung e Flammenschléier. Dat heescht nach e weidere Schléier an eiser Sammlung. Lescht Kéier hu mer jo de Panzerschléier krut, gréng Koopa-Panzer. Dat ass jo wierklech e Flammenschléier. Mario, kuck, en ass ugekettelt. Net vill Zäit fir ze verléieren. Mir dürfen eis déi Chance net huelen, fir dee Schléier och ze, vu sengem Kaliber musse mer onbedéngt och benotze fir herno am Bossfight. Also stellen mech der Erausforderung, dat kënnt der iech jo denken, wa mer hei elo beim Level stinn. Mir wénken och mam Kapp jo a mir ginn op d'Festungstrainingsplaz. Den éischte vun zwee Level an et ass eben elo Profi-Modus, Tafelschéissen hei erëm. Mir mussen 1.000 Punkten elo erzilen. Ech hunn en dëse Projet, also dëse Part elo esou opgestallt, datt der eng Kéier e Part gesitt, wou ech failen an eng Kéier e Part gesitt, also e Playthrough gesitt, wou ech dann d'Punkte maachen. An ech mengen, mir hunn et jo lescht Kéier gesinn, mir hu géint de Kamek do den ee Fight gemeet. Et war logesch, dat déi Levelen hei dann eng Kéier da virun der Dier stinn am Profi-Modus. Hei ass eben elo de Punkt, mir kréie och do dann déi béis Bowser-Placke musse mer dann net schloen a mir wäerten dat hei des Ëfteren awer maache mussen a mir kréie se dann net geblockt. Ee weidere Problem an deem heite Level ass effektiv, dat déi Placken net ëmmer direkt zréckspawnen. An dann da muss bësse waarden an och wéi hei, da muss ee kucken awer richteg ze zilen an wann een laanscht fache géif oder de Ball géif net treffen, respektiv wéi hei eis géit eis d'Rackett futti, dann kréie mer eng Strofzäit vun minus 5 Sekonnen. A gleeft mer 5 Sekonnen déi sinn awer wichteg, deemno wéi weess schloos de mëss kanns dann eng Kéier 50 bis 100 Punkte maachen. Also et ass, wéi soll ech soen, wéi ech deen hei Let's Play Projet, Let's Play Part opgeholl hunn, ech hunn en insgesamt just eng hallef Stonn gebraucht, net par rapport wéi aner Parts wou ech bal zwou bis 3 Stonnen drun hung, respektiv e Kamek Part wou ech zwee bis 3 Méint drun verzweifelt sinn. Hei gesitt der et da, lo hunn ech scho kuckt fir an der Mëtt ze spillen, wëll säitlech war lo keng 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 Placke rëm do. An dir gesitt jo hei och mat deem do super Schlag, dee mer all Kéiers maachen, hei och domme Feeler vu mer, dat gëtt da Cash minus 5 Sekonnen. Ech fannen awer, dat do ass méi machbar wéi elo een Kamek Level, deen da bal onméiglech zréck schléit. Mir sinn also kuerz virum Schluss vun der Story. Mir ginn eng Kéier riets a lénks, hei hutt der jo gesinn, zwee Trainingsmatcher haut maachen. Dat ass also e Part, wou näischt vill storyméisseg geschitt. Mir wäerte just eis erëm Saache fräischalten a vläit en Tipp zum Schluss do nach kréien. An hei eben de Feierschléier, de Flammenschléier besser gesot, nach kréien. Ass natierlech och schéin ze gesinn, dat Nintendo eppes probéiert huet an eis déi Méiglechkeet gëtt, esou schéin Schléieren an der Kollektioun ze kréien. Ja, hei gesitt der jo, kënnt der zesummerechnen, et gi bal 50 Punkte, wann ech sou gutt schlau maachen. An dann, ja, wann ech dat do erëm verbucken, da si mer just bei 25 Sekonnen an dir kënnt bësse rechnen, dat do giff sau enk ginn a mir wäerten et och net vill spoilerméisseg, mir wäerten et leider net packen, well ech och elo hei den, jo, deen do Feeler maachen. Dat ass dann de Punkt. Ech kann et net méi an d'Längt zéien an spawnméisseg ass dat do net gutt opgebaut, dee Level eben, dat een do extrem laang brauch. An hei gesitt dir dann, da geet mer nach d'Rackett futti zu gudder Lescht an ech hätt dat do och net méi gepackt. Mee bon, fir First Try war et net schlecht. Also mir ginn och Level 33 mat eisem Schléier hei, dir gesitt mir hunn e gutt Laftempo, eis Schlohäert gëtt besser an da gesitt der elo de Playthrough. Wou ech dat Ganzt dann hei effektiv packen. Mir hunn hei eben de Profi-Modus an ech fäerte ganz, ech hu jo och iech annoncéiert, dat mer do, nodeems mer de Bowser a seng béis Scherge Wario a Waluigi sollten eng Kéier geklappt hunn, och eng Kéier wäerten da rëm blind dëse Projet maachen. An ech fäerte ganz, dat dat dann en Expertemodus gëtt an dat wäert wierklech dann. Fir iech, dat wäert fir mech och alles blind sinn, mee mir sinn nach net sou wäit. Ech wollt emol just kuerz annoncéieren, dat dat eben och eng Kéier kënnt. Mee bis dohinner wäert eng Kéier eng Break zu sinn, also eng Paus sinn, well mer jo am Fong dann den offiziellen Deel gespillt hunn an dann spéiderhin, et ass wéi, wéi soll ech soen, wéi Splatoon 2 am Fong verglach. Splatoon 2, de Story-Modus, deen normalen hat ech hei um Youtube-Channel duerchgespillt an du koum iergendwann eng Kéier den Octo-Expansion-Deel, just eben dat deen zwee, dräi Joer méi spéit bal komm ass, wéi d'Spill eraus war. An hei ass eben dat deen innerhalb vun engem, zwee Joer och komm ass. Mee quitt, d'Spill ass 2017, 2018 erauskomm a mir hunn eben zimlech spéit dëse Let's Player gemeet. Huet da leider Gottes jo och do als Legat nach eng keen an der Orga-Grupp haten, deen dat dichteg ugekënnegt hat. An dichteg ass dunn eben näischt komm. Hei muss ech dann och, an dat do war Kourammedomm, kann ee wierklech soen, ech maachen nach den Jump fir dann Energie ze verbotzen, da schéissen ech de Ball awer an d'Aus, dat heescht ech verbotzen éischtens 5 Sekonnen erëm an ech versemmele mer och nach erëm d'wichteg Energie déi een awer nach brauch. Wat een hei ebe ka soen, ech hunn an deem heiten, deem heite Versuch hat ech eng Phas, wéi der elo gesitt, ech hunn extrem, extrem gutt Energie opgesammelt. Wat och schwiereg ass, ass éischtens dat heiten, Dir gesitt, ech hunn do referéiert, mee wann, wann d'Stäreplackett, nennen ech se mol einfach, op der zweeter Plaz ass, Dat ass extrem schwiereg da fir drun ze kommen an well hei gesitt der jo och, ech hunn elo Schlo gemeet an et ass ëmmer déi zweet geet automatesch mat wech. Och elo hei erëm, dat ass natierlech gutt dat déi böser Placken do zimlech ëmmer an déi zweeter Stell kommen, mee wann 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 se alleguerten déi Stäreplacketten op der zweeter Plaz sinn, da muss de och fir hei laang spillen a laang Energie sammelen an hei hunn ech dann d'Geleegenheet gläich natierlech de Schléier erëm eng Kéier ze maachen, dir gesitt et. Mee mir hunn nach bal 45 Sekonnen hei a mir hunn gudde, gutt, ganz gutt geschafft am Sënn vun, Dir kënnt Iech jo virstellen, mir wäerten dat hei effektiv elo packen, zemools mat sou engem Combo, dat ech da Stäreplackett fir Stäreplackett do kréien. Natierlech versemme mer dat, mee dee Luxus kanns de der hei erlaben mat sou enger Combo am Sënn vun den 3 éischten, dass de op deene 4 éischte Placken eben der 3 mam Stär hues. Ass schon zimlech hefteg an natierlech schued dat mer do elo och dee Schlo, da kréien ech awer déi zweet Plackett, also iergendswéi ass et machbar, just ech hunn et deelweis net hikrut an dat hei kanns der wierklech hardcore-méisseg erlaben, du hues just nach 4 Sekonnen, also et gëtt méi knapp wéi s de gemengt hues, mee mat engem Schlo, dir kënnt d'Rechnung jo maachen, wann ech zwou Plackette maachen, dann hu mer et erreecht a mir erreechen och scho Level 34, insgesamt 3 bis 5 mol hunn ech dat do probéiert gehat an dir hutt eben elo eng Kéier Fail gesinn. An eng Kéier den wou ech et gepackt hunn. An ech mengen do maache mer dann e klenge méi kuerze Part eng Kéier dertëscht, well d'Story wäert erëm méi laang ginn herno. Du hues gewonn Mario! D'Toadie ass ganz ganz frou mat eis de Moment, wéi der jo gesitt. Mir komme gutt an dësem Let's Play aktuell virun, jo. Natierlech hei och ze erwähnen, dat ech am Discord ëmmer live gestreamt hunn, heiansdo och diskutéiert do hunn. Dat d'Leit konnten och do matkucken. Dofir heiansdo sou Pause sinn am Storytext, wéi der dat jo grad aktuell gesitt. De Flammeschléier ass vun de Kette befreit, also mir kréien en an den sensationelle Flammeschéier wäert Flammeschléier wäerte mer da lo och gläich hei an Aktioun gesinn. D'Festungstrainingsplaz loosse mer gläich hannert eis an da gesi mer e Kolleg, dee mer duerch Mario-Kart-Zäiten och net gutt an Erënnerung, well mer oft mam Auto dra geknuppt sinn. Dir gesitt hei effektiv, mir sinn elo op der nächster Plaz. Mer kréien e Knäppche mol driwwer gemeet. Voilà, op der Frest, op der Festungsbrücke, meng Sprooch haut, Frestungsbrücke, dat muss de och mol engem erzielen. Festungsbrücke, dann den zweeten Trainingslevel vun haut. An mir kucken eis de Spaass elo direkt un, géif ech mol soen, Mario. Voilà. Moment, Mario. Dir gesitt also schonn d'Bild do. Mir kréien 3 Kollegen an net nëmmen 3. Do ass e Kettenhond. Ja, ja, de Kettenhond kenne mer duerch verschidden Zeene schonn. Fiert e mam Auto gär derduerch. Komesch. Da ass guer kee Wee virun eis. Nëmmen e puer Steenstatuen, op deene sëtzt eppes. Mer müssen d'Kettenhond oflenken, um méi no un déi Statuen do erunzekommen. Schléi d'Bäll esou, dat de Kettenhond net drokënnt an d'Schléi musse sëtzen an ech muss muss 30 mol e Ball onerreecht eben him schéissen an dann hunn ech de do Level gepackt. Sou e Modus kenne mer och, dat ass och repetitiv, perfekt Schléi, Profi-Modus, 30 Punkten ze maachen an ech hu maximal zwee Feelversich. Rëm hei och eng Kéier e Fail-Versuch an dat ech net packen an eng Kéier de Versuch wou ech et packe wäert. Also en huet 3 Hammerbrüder déi en da lo hei och wäert hunn an déi wäert dir elo mierken am Profi-Modus, déi sinn och méi méi nerveg, dat se d'Bäll och méi kromm schéissen an. Mee bon, ech soen der éierlech, wann der hei kuckt wéi Kettenhond sech do uleet, ech weess et net, dir wäert elo Momenter gesinn, da steet se einfach hannen do an se kuckt dann no hannen amplaz mech. Ech wäert eng Kéier kuerz drop uschwätzen, dir wäert gär gesinn, mee och hei, esou wéi ech d'Bäll schléie, schloe wäert, kuck och wéi do, da steet en do hannen amplaz mech unzekucken. Ech weess net, ob dat Mindgames si vun em. Mee ech ginn et kloer, also en ass net gutt programméiert fannen ech mol hei an deem Level. An dat do war och net gutt fir fir de Ball esou ze versemmelen. Also dat war wierklech en ultra Fail. An da versteet een och, obwuel ech virdrun gutt gemeet hunn, wisou ech deen heiten Playthrough net wäert packe mat esou enger Dommheet. An zemools wann ech da esou de Ball lues nëmme kréien an de Kettenhond steet do perfekt. Sou, do kënnt gläich de Fehlschlag Numero 3 an dann ass et Game Over, respektiv den zweete Fehl, äh, zweete Fehlversuch, dee mer eis wäerten do versemmelen. Ech ginn iech, voilà, souguer nach Körpertreffer erwëscht. Ech ginn iech hei wierklech de Rot, probéiert ouni e Feeler 15 bis 20 där, där, där Versich ze maachen. Da sidd der gutt um gudde Wee, gudder Dinge. Also wann der wierklech schonn esou zwee Drëtt Schlog gift versemmelen, da, da maacht e Reset, dat hunn ech och hei gemeet. Et ass kee schwéiere Level, et ass ee Level, dee wierklech machbar ass, zemools wann een de Kamek-Level an Erënnerung huet. Also ech hätt éierlech gesot och de Kamek-Level hei an d'Bowser-Festung mat agebaut. An ech hätt iergsi um Schëff sou eppes wéi dat heiten agebaut, vum, vun der Welten, vum Weltenniveau hier hätt dat méi Sënn gemeet. Mee jo, hei gesitt der elo eben nach kuerz a knackeg déi nächst 3 respektiv 4 Minutten mam Kettenhond. Och de Kettenhond eng Kéier ze erwähnen, ass spéiderhin réischt an engem DLC am Spill erauskomm. Ech maachen och hei bewosst keng Lobbäll géint en, well en ëmmer hannen do bunkert. Ech weess net wat en do bei deene Këschte gär sicht, ob do eppes z'iessen dran ass, et kënnt bal engem esou eriwwer, ne? Wann en esou esou heiansdo steet an kuckt déi Këschten un oder huet ee grad do Friessen, hannen steet de Bowser do am Gaang eppes z'iessen, kënnt mer esou iergendwou esou eriwwer. Also d'Kettenhond ass menger Meenung no e bëssen haut, huet en eng mat der Ratsch. An da muss ech och just dat kucken nach déi Bäll hei anstänneg ze plazéieren. Dir mierkt et och, méi heiansdo méi schwéier Bäll, dat heescht méi fester, déi och méi eng Rackett erëm schiedege kënne. Mee och eng Kéier hei ze erwähnen, déi Flammen, Flammeschléier gesäit scho fancy aus hei an Aktioun. Dir gesitt elo hei, ech hu 15 där Schléi scho gemeet an dat ass wierklech eng Recommandatioun, wann der Problemer mat deem Level hei hutt, kuckt dat fir dat hei ze erreechen an hutt der wierklech nach esou vill Feelversich. Och wéi hei, dat do war och zwar sauknapp vu mir, mee et ass duergaangen. Mee wann s de esou greedy Bäll mëss, dat do war erëm schlecht. Mee do mierkt der dann awer erëm eng Kéier, och hei elo, ech wäert dat do carrément benotze fir dann dee Ball ze op defensiv wech ze schloen. Sou, just nach 11 Stéck an dann hu mer dat do gemeeschtert. Also dir mierkt och, ech gi mat deem Kettenhond bëssen, also en ass éischtens ze lues, mee ech weess awer och, dat Leit et online mat deem gutt gutt drop haten. Also et ass e Charakter, wann s de kanns spillen, mat deem kanns de och vill erreechen. Just hei am Story-Modus, e gëtt wierklech sou duergestallt, wéi wann de Charakter wier fir fir just fir d'Sammlung a méi net. Bësse schued, mee bon, de Kettenhond säi Liewen ass schonn e bësse penibel. En hänkt meeschtens, dat do war schlecht vu mir, en hänkt meeschtens an iergst sou fest. A wann en nëmmen do ass, dann ass en do just fir d'Leit ze nerven, seet am Mario Kart, datt d'Leit dra rennen. Oder sief et ebe soss iergendswéi a Bowser Castles, wou en dann och d'Leit just nervt. Also e schwéiert Liewe fir ee Kettenhond an mäi Matgefill geet och un de Kettenhond eng Kéier op dësem Part hei. Däi Liewen wëll ech net hei hu fir och hei sou, also e mécht jo wierklech guer näischt, e steet do an och wéi dat do, da kuckt en no hannen. Ech weess net wat Nintendo sech bei der Programmatioun vun deem doe Level geduecht huet. Dir kënnt mer jo och eng Kéier soe bewosst ob dir dat do gutt fannt oder net. Ech hunn et net immens gutt fonnt an ech mengen et ass seet och genuch aus dat mer haut e Part hu mat just 16 respektiv 17 Minutten. Mir brauchen eng Kéier e Part wou der zwee Levels um Stéck gesitt an dat muss och mol eng Kéier sinn. A mir gesi lo nach ganz bësse Story an dann soen ech iech also bis d'nächst Kéier wann mer virun der Virfinall sinn vun dem Bowser senger Inferno Insel hei. Du bass on. Onméiglech Mario, on, seet en onglaublich onméiglech, ech weess net, muss mir eng Kéier schreiwen. Du bass faszinant, du bass gutt, du bass e Béischt Mario, géing op Lëtzebuerg soen. Déck dee gudde Mario, Dir wësst jo dat ech ëmmer probéieren op Lëtzebuerg dat Ganzt ze iwwersetzen, an engem gewëssenen, op Englesch gesot, Freestyle-Modus. Mee bon, eis Sprooch, mir gi jo souwisou Wierder ëmmer iwwerall klécken. Ganz gutt, lo kann ech endlech liesen, wat op der Statue do steet. Hm, sou, sou, hm, ah, verstinn. Zu Éiere vun dem groussaartege Bowser, deen héi op, deen hei op der Inferno-Insel een Steen mat enger geheimnisvoller Muecht entdeckt huet. Wee probéiert, dëse Steen ze klauen, an deen dës Statue beschützt, wäert Bowser säin Zorn ze spiere kréien an et soll ee sech dofir hüten an et soll een net dat do probéieren. An fir d'Putzpersonal, fir d'Botz, de Botzservice ass een dat hei, d'Pärel am Mond ass eng grouss Quell vun der Muecht an et ass dann e Muechtsteen an dat ass eben hei de Fonduert, de Fonduert, d'Plaz wou de Muechtsteen Nummer 5 misst et sinn. Ass do ass déi ganz Festung ronderëm gebaut ginn. A mir wëssen eben déi riseg Statue dat do dann dee Muersteen dran hänkt. A mir sollen eben ganz ferm oppassen. Dat war et dann. Ech soen iech elo Merci fir d'Nokucken. Nächst Kéier dann gi mer ganz ganz no drun do un d'Finall a sidd gespaant wéi et viru geet. De Salzpeegel wäert elo erëm klammen. Et war e bësse méi gemittlech elo, mee dat muss och eng Kéier sinn. Allez, Merci fir d'Kucken a bis nächst Kéier. Ciao ciao, ären TL Bendika.